Oliver, trust me. Ngayon ko ka-partner, hingating menitang netong yang manulbe, king YouTube channel to, hingkayang petidwang, laban yang puloso, pagbigyan te partner, bayang maligayo, at eto mo sabihan, hintutunan iti, na tuning mag-request, enemang sinabi, pero king comment na, nung basang may iti, ketang kayang profile, ikaliber trust me, induri ng tema, Nano? kayang tepayabot, ang tiyak kang iti, in temang ibugbus, nung sanong minuno, king ebon o manok, ikanap ka partner, inguna ng taklot. Di ko na mong ikit. Ano? Ing maging desisyon. Kani masampot ka. At eko masawol. Eto to. Bunya ing kako. Ano? Kay kain pa niya ko. Uling para kako. Mumuna yung ebon. Ayan niya. Wanong alang ebon. Oh. Elunto ing manok. Ala namang singo. Karing magpalpatok. Alang lunto barag. Alang lunto ayok. Kung alang lunto ebon. O matwang makulong. May naya mo klase, ingka kong kalaban, ing mamatulid na, aliko panwalan. Hoy nung alang jendo, himpugat milulan, alang lang na ebon, saluang tindahan, nung alapang tatso, manas taking jendo, ding ebon timpugat, ing mabugok lamo, o yan Manilo no, hingka kong amano, minunaya ing manok, kaya sa aking ebon mo, ano? Oy matwang mabulok. Ing makiramdam ka. Sige. Explika kay mayap. Bakang mababiyasa. Sige naman. Kanitang minuna. Oh. Uli na ning siyansa. I-Aristotle pin. Ano? Experiment ya. Ano? Atin yang kayabe. Aisip ng gewa. Atin lang formula. Apitugma-tugma. Anyang mabuuya. Asmoking katula. Bakit? Ing ebo niyang manok. Ano? Ing linto ng bigla. Anyang niyap sani. Ing ebon king pali. Kamukat-mukat pin. Linto ya ing sisi. Ano? Anya sa ing ebon. Asabi kong matni. Ano? Yang linto minuna. Eto to. Emuna apakli. Ingka kong kalaban, nengari ang manok, e paman mengebon, sune mapalpatok, kota ding ebon mong, keka makalukog, ingelaman napsa, magawa lang bagok, subukan meng basan, itang bilyata mo, ating makasulat, amano ning ginu, Ano? na pong sinabi, ing sablaking yato, ing lelangan kungan, hanggang akakitiw, na paninginaw, masalang sinabi, kakulang lalangan, ding hanggang kakawe, ding hanggang depakpak, kakulang inabe, karing susulapo, ing manok abede, nasa mo na eh. Arong ala nemang amano ing gino. Ano? Lumbing hanggang manok lelanganong piyo. Kaining pisasabihan eta mo sugrado. Nanding manok ilang mubo na kinyato. Ay, ilang mubo na? Anyabong manalo. Ano? E nakasasalot. Kening laban
ang sumambot. Ay, alin siguro? Pangadwanan nita, kibibyang Kristyanos, alang mesang bitla, minunayang manok. Araw mali kaken, hingke kang amano, na alamang manok, lelang naninggino, ewari ka rin benang disipulo, ikit tayangan ing, manok ng San Pedro, at saka iadan, ing taong minuno, at iniyang manok panuktok kang hebo, nung kalwaking manok, paniapisano, etamo nga lunto, at alakasano, nano, Oy bastos ang matwa, lalto kang si Maron, king kabastusan mo, nano, may bugkong oy, mapit. tingaman ako eh. Sige, tukyanda ka, kingke kang susulong, ewari iadan, Ano? tinemang kong ebon. Sige, dalatane, ketang kabastusan, Ano? pangkanita lubos, kang may panusigan, ewari metungyeng, manok na pong adan, Oh. pero ding ebon na, bilang atwano man. Ing manok, ayan, potang sasabong niya, mumuna yung lunog, Oh, king kwarto ng emo, kita lamang pasbol, bing ebo ng darla, ang aking labanan, manok yung minuna, kokorbana ka, Ano? kingke katang laban, alane king tono, ingke kang paniabyan, basta't para kako, sabihan kong masikan, mumunayeng ebon, Eto to. kesa king balulang, ali manok yain, minuna king ebon, agyang kutang uman, gareng ang sasabog, hinikwanan tane, ing maging desisyon, dun hanggang manalbe, ilan ang manatol, hinisundutan kekatang pulosa, tutal din nag-request, hindi paldanala, lakal ng manalbe, rugubik request lo, kandang kapampangan, burida pulosa, aburiyo sana, ding pulosang gundam, yayaliwak nasi, ingkekeng paluwal, netong yan adwang mi, kapartner kong yumang, sopan nyo kesana, at mag-subscribe ko ngan, anya sana misli, keniking polosa, ing para kanako, ngeni mapututiyo, ikanay misundo, sabihan kong talaga, huling ding maniktigan, ing manikal na la. sige isunduke, ing kantang basulto, ding aliwang request, makaredy no po, kang tutuging YouTube, kantami lang todo, retang ke kong request, baka yung ganado, kay saya ko sana, karening gewami, midinang sang saya, sabihan ko na ing karatunan niyo, rening oras ay di, sana mi pakaili, kayo rin kantami, takal pong salamat, ke kayo ke kongan, ketang pa mag-subscribe, kening grupo bingan, eko sa sasawa, ke kami daramdam, tigmanig tigan ni, me pagay no datang, anya maputupiya, inkekeng pulosa, dakal ng salamat, kabalen ning sinta, yayaliwang bansa, keni manal bepa, sana itang saya, abe miras na ya, keni aryan mide, ingkekeng basulto, basta't masaya na, rening kekeng grupo, me
subscribe, like, and share. Thank you po.